Apa? Yo, dek jauahan tabagolek, pinang di oto lah. Atau gambia pacah. Atau gambia pacah. Ampek barang ko duonyo. Ini tak diperenam. Yo, takah di Pak Ji nan di Malaysia mah, tibo urang, ado urang baa gitu. Dia giah je kan, ndak, atau di Patagun sini dulu. Tak ada mau je dari rumah. Ah, apo namo? Iyo, Mak Ji. Kok sepo di awal tadi tantang pihak Kuala Singgih, namo pun di alah ide, pun di alah ide. Iyo. Baa kini ko sia dia ko manyalanat, iyo untuang manyudahan. Iyo. Kami misa nan kami, takamang misa nan kajatuah, untuk tantang pihak Kuala Singgih. Iyo. Bak kaba-kaba urang namo, ati badali kato manang sakak, sakak jari limo namo. Kok kurang ciek. Kurang lo ciek, ya, di kaba kati pun tu. Sampai Pak Ji. Alah. Baru kuri Pak Ji tantang nan ko sitia juo manyalankan, untuang juo manyudahan. Iyo. Limek sabalun abih, limek sabalun kanai tantang ciek namo tapian nan ka tangah. Iyo. Rupo dek Mak Ji tantang nan ko basuluah urang tari, galanggang mato urang banyak. Urang balimo badunsanak, rupo ampek nan nampak, kan baitu. Iyo. Banyak lai kini dek tantang nan ko, makanya. Yo, yo, yo. Parian. Banyak lai jimbo kini tantang nan ko. Basobok jo mundang Mak Ji, ma nan kuriak iyolah kendi, nan indah ka iyolah baso. Nan baiak budi indah ka iyolah baso. Baiak budi sakapua ciriah, indah baso sabatang rokok. Banyak lai jambo kini tantang nan ko. Siriah kuniang merah janggi, siriah sumarak jambu aia dimakan salai manih. Iyo. Gagang malilik tigo luak, urek malingka-lingkaran, daun marimbun salamnyo. Diganti anak bidodari banyaknyo tigo dikali tujuah. Nan tujuah malayok bilang langik, nan tujuah batabu di lautan, nan tujuah sajo tingga di siko. Tasusun dalam carano, di muko niniak jo mamak manjadi kapalo baso jo bati. Sajak dahulu sampai kini kami tu jo bati. Iyolah. Banyak lai di tantang pihak kapalo pinang. Pinang bapicak jo batuntun, tumbuah di layang pasakian, urek nan lalu ka sarugo, jelo bajelo ka Madinah. Batang jalur-jaluran, pucuak jambu-jambuan, kok buah julur-juluran. Satahun salodang jatuah, tibo di bawah manjadi ambun, banamo si Ambun Sori. Pihak kapado dang gambianyo, kaba barito kami danga, buatan urang di pangkalan, etan di luak 50. Di kampuang anak rido gadih, di tuang sambiang balai. Iyo. Harago nan indak taharago, harago satimbang jo nagari. Bak dipatah mangko di urang, bak ibaraik mangko di jambu. Sapikia jatuah ka aia, sirah ka lauik barinang. Lorong kapado dang gambianyo. Lorong kapado sadahnyo. Ah, itu. Asalnyo Langkitang Gadang, pamenan Puti Cibunian, tingga di Gua Guguak Danau, Bujang Sambilan manjagonyo. Iyolah. Dibaka jo indah ati, dibasuah jo aia bungo, putiahnyo baalang-alang, bak tadi ari tipo sangkan. Lorong kapado dang gambianyo, sadahnyo. Santo. Gantau Bugih di Makau Aceh, diracik tukang di Pilubang, saik barubah batang padi, jalur timbangan bak suto pai marantau. Dicinto sadang paralu, tanyo ado lah jauahnyo mangko mandayo. Satahun palayaran harum nan usah ditanyokan, lah jauahnyo madi mangko mandayo. Lorong kapado caranonyo, carano bungo reno ali, buatan tukang Koto Gadang, nan rimbun bungo kalikik, nan kungkun gagak kaenggok, nan lantiak alang bapegang. Satahun di Padang Bugih, samusim di Lingga Cino, dan taratak Sungai Putido. Lorong kapado nan banamo Batu Ragi nan samo balek balah, batasan camin di pinggir, batabua kaco di tangah, kilek-mangilek cahayonyo sarupo bintang di langik, bintang kajora sakuliliang. Nyo lai kini di ambo tantang nangko, pintak buliah kandak balaku, si ambo masak dek bajik. Inyo kan sia kurang ciek tadi. Siang bagi tarang bulan limo kurang. Oh, pinang kurang. Bau pun di masjid, lakuang lah batinjau. Bau pun di masjid tantang nangko, ko lakuang batinjau, kalam basigi tantang di pinang. Iyo. Dek kami tantang nangko, masjid sabuek mangko manjadi, soko mangko sasuai, sasuai kito bali batimba tantang pinang. Awak minta lah maaf, Mak. Awak minta lah maaf. Ah, ya, minta lah maaf. Awak minta lah maaf.